Зударшна стегаршна цу зударшкахь деззарг божаршкара а деза. Стагана зуда шена кечлуш хила ма лаьа, шена хаза хила лаьа. Иштта зудчунна а лаьа стаг шена кечвала, шена хаза хила. Ӏумар ибн Аби РабиӀа, Къурайш тайпана гӀараваьлла волу шаӀир ву иза. Цхьана дийнахь чӀогӀа хазачу зудчунна тӀекхаьчна иза. Цу зудче аьлла цо: «يا هذه إن كان لك زوج فبارك الله لك فيه وإلا فأعلمينا». ХӀай зуда, нагахь хьан майра валахь, Дала хьуна беркат дойла цуьнех. Нагахь майра волуш хьо яцахь, хаийтахьа соьга. ТӀаккха оцу зудчо аьлла: «كأنك تخطبني». Соьга захало кхийдош ву хьо? «نعم, ву ша», элира цо. ТӀаккха оцу зудчо элира: «إن في عيبا». Цхьа сакхт ду хьуна соьгахь. «وما هو؟» ХӀун сакхт ду хьоьгахь? «شيب في رأسي». Цхьа йолу месаш къежъелла ю-кх шен. ТӀаккха Ӏумар ибн Аби РабиӀата хӀун дира? Оцу зудчо шен месаш къежъелла ю аьлча, меллаша шен говр дуьрста дӀаерзийра цо. И зуда дӀа а тесна, дӀаволавелира иза, кхин цуьнца бала а боцуш. Ткъа Ӏумар ибн Аби РабиӀа оцу хан чохь къанвелла воккха стаг ву, корта къежбелла. И иштта дӀаволавелча, оцу зудчо тӀехь мохь туьйхира: «على رسلك, собар де цкъа. فلا والله ما بلغت 20 سنة ولا رأيت في رأسي شعرة بيضاء، ولكنني أحببت أن أعلمك أني أكره منك مثل ما تكره مني». ВаллахӀи, 20 шо кхаьчна а ма яц со. Сан коьрта тӀехь къежбелла цхьа чо а ма бац. Делахь а, хьуна хаийта лууш яра со, соьгахь хьуна ца дезарг суна хьоьгахь ца дезий. Со къежъелла хилча, хьуна а ца езий со? Иштта хьо къежвелла хилча, суна а ца веза хьо. ТӀаккха Ӏумар ибн Аби РабиӀата байташ элира. Ӏумар ибн Аби РабиӀат воккха байтанча ма ву. И санна долу хьал тӀеӀоттаделча, муха эр яц цо байташ? «رأينا الغواني الشيب لاح بعارض، فأعرضن عني بالخدود النواضر». Хазачу мехкаршна сан коьрта тӀехь къоьжа чоьш гира. ТӀаккха шайн серла беснешца соьх дӀабирзира уьш. «وكن إذا أبصرنني أو سمعنني سعين فرقعن الكوى بالمحاجر». Ткъа хьалха-м со гича я со вогӀуш хезча, сихлой, пена тӀера Ӏуьргаш шайн бӀаьргашций йоманаш латайой, дӀадукъуш бара хьуна уьш. Ша вогӀуш хезча, сихлой хьабовдий, пена тӀехь долу Ӏуьргашкахула арахьоьжуш, и Ӏуьргаш йоманаш латийначу санна, шайн бӀаьргашций дӀадукъара цара, боху цо. «فإن جمحت عني نواظر أعين رمين بأحداق المها والجآذر، فإني من قوم كريم نجارهم لأقدامهم صيغت رؤوس المنابر». ХӀинца и хаза мехкарий, акха бежаний санна, шаьш хьежош хилла долчу цу хазачу бӀаьргашца соьх дӀабирзинехь а, со-м сийлахь долчу къомах къонах вай, минбарин бахьаш шайн когашна дина долчу къомах къонах вай со-м. Доцца аьлча, Ӏумар ибн Аби РабиӀата вай нохчаша олуш ма-хиллара, хазалла сарралц, дикалла валлалц боху. ХӀинца шегара хазалла дӀаяьлла, шен коьрта тӀехь къежделла чоьш гина аьлла, хаза мехкарий шех дӀабирзина, делахь а, сийлахь долчу къомах дика къонах ву ша, боху цо. Яхьъя ибн Ӏабдиррахьман ал-Хьанзали бохучо дуьйцу. Цхьана дийнахь Мухьаммад ибн ал-Хьанафия волчу ваханера со. Мухьаммад ибн ал-Хьанафия иза Ӏали кӀант ву, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха ша кхайкхича, Мухьаммад ибн ал-Хьанафия тӀетесна цӀе оба а йолуш, хаза мисканех, даьттанех Ӏийдалуш, маж йолуш аравелира. ТӀаккха ша хаьттира: «ХӀара хӀун ду, хьо ма чӀогӀа кечвелла?» Мухьаммад ибн ал-Хьанафията элира шега: «ХӀара суна тӀетесна йолу оба сан хӀусамнанас тӀетесна суна. ХӀара хаза хьожа йогӀуш долу даьтта, хӀара мисканаш сан хӀусамнанас хьеккха суна. وإنهن يشتهين منا ما نشتهيه منهن». Боккъалла а цу зударшна вайгара, вайна цаьргара дезарг ма деза. Цундела ша иштта хаза кечвина цо, ГӀарч аьлла цӀе оба тӀе а кхоьссина, тӀаккха маж тӀе хаза хьожа йогӀуш долу даьттанаш, мисканаш а хьаькхна, шена везачу агӀора шен хӀусамнанас кечвина ша боху цо. АллахӀан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен зударшна кечлуш хилла ву. Ӏаишат дуьйцу, радияллаху Ӏанха: «كان إذا دخل بيته بدأ بالسواك». АллахӀан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша чу веача, дуьххьара сивак тӀера дӀаволалора иза. Ша чу ма веанехь, шен цергаш цӀанйора цо, кечлора иза. Иштта АллахӀан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьанхьа схьавогӀучу хенахь элча хьуна гуча а валале, цуьнан хаза хьожа схьакхочуш вара. Ибну Ӏаббас дуьйцу, радияллаху Ӏанхума: «إني لأتزين لامرأتي كما تتزين لي». Со сайн зудчунна кечмало, сайн зуда суна кечъяларе терра. «وما أحب أن أستوجب كل حقي الذي لي عليها ولا تستوجب حقها الذي لها علي». Суна цо хьадала дезаш долу доллу хьакъ схьаэцар ца деза суна, цо соьгара дӀаэца дезаш долу хьакъ ас цунна дӀа а ца луш. «لأن الله تعالى يقول», хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀа баха ма боху: «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف». Аша царна дӀадала дезаш а, цара шуна схьадала дезаш санна, хьакъ ду хьуна, декхар ду хьуна. ХӀара божарийн хьокъехь ду. Божарий зударшна и зударий шайна кечбаларе терра кечбала безаш бу. Божаршна зударшкара дезарг зударшна божаршкара а деза. Ткъа зударий божаршна кечбалар ма иза цхьаммо къовсур доцуш, цхьаммо и иштта хила ца деза эр доцуш, оццул билггал къегина ду. Зудчо шен майрачунна дӀадала дезаш долу, уггаре даккхийчу хьакъех, уггаре даккхийчу декхарх ду зуда майрачунна кечъялар. АллахӀан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير النساء التي تسره إذا نظر، وتطيعه إذا أمر، ولا تخالفه في نفسها وماله بما يكره». Уггаре дика зуда майра шега хьаьжча, и гӀадгӀор верг, майрачо шега амар дича, цунна муьтӀахь хуьлуш ерг, шен дегӀехь а, майрачун бахамехь а, цуьнан даьхнехь а и реза хир воцург шегара ца долуьйтуш ерг ю. Зуда майрачунна кечлуш ца хилча, шен дегӀан дола деш и ца хилча, майрачунна кӀорда йо иза. Цунна цу кепара йолу зуда ла хала хуьлу. Цхьана зудчо элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, إن المرأة إذا لم تتزين لزوجها صلفت عنده». ХӀай АллахӀан элча, зуда майрачунна кечлуш ца хилча, цунна езло иза. Майрачуьнан цуьнех дог долу. Хьекъал долу зуда, кхетам болу зуда, шен майрачун амал йовза а евзаш, шен майрачунна хӀун деза, хӀун ца деза хаа а хууш, шен майрачун лаам кхочушбеш, цунна кечлуш ерг ю. Ткъа кхетам боцуш йолу зуда, майрачун цхьаъ-шиъ доьзалхо ша вича, чу нуй хьаькхна, чу веача цунна хьалха яа хӀума ша охьайиллча, и майра долаваьккхина ша яьлла моьттуш, цу майрачунна догӀург дӀаделла ша яьлла аьлла хеташ, шен дегӀ дӀатесна, шен дегӀан дола ца деш, цу майрачунна кеч ца луш ерг, иза кхетам боцу зуда ю. Зуда цу амале йирзича, шен дегӀан дола дар, кечъялар цо дӀатесча, тӀаккха девнаш дӀадуьйлало. ТӀаккха майра цу зудчех хийра волу. Безаман метта цабезам богӀу. Цу кепара йолу зуда майрачунна ла хала хуьлу. ШафиӀис, рахьимахуллахӀ, аьлла: «خذي العفو مني تستديمي مودتي، ولا تنطقي في ثورتي حين أغضب». Ас хьайна луш долу дика дӀаэца, тӀаккха сан безам даим лаьттар бу хьуна. Со оьгӀазвахана кхехкаш волчу хенахь соьга йист ма хила. «ولا تنقريني نقرك الدف مرة، فإنك لا تدرين كيف المغيب». ВотӀан тӀе хӀума етташ санна цкъа сан коьртах зӀок ма етта. Хьуна ца хаьа хьуна оьгӀазвахана оьгӀазлоно хьекъал дӀадаьхьна волчун хьал, цо хӀун дер ду, хьуна ца хаьа хьуна. ولا تكثري الشكوى فتذهب بالقوى، ويأباك قلبي والقلوب تقلب. Арз дар дукха а ма де, даим цӀийш ма хила, цо сан долу гӀора а дӀадоккхур ду хьуна. Сан дагана хьо езар яц хьуна, ткъа дегнаш керташ ду хьуна. فإني رأيت الحب في القلب والأذى إذا اجتمعا لم يلبث الحب يذهب. Безам а, новкъарлой цхьаьна даг чохь гулделча, безам ца Ӏаш дӀабоьдуш гина хьуна суна. Майрачун зуда кечлуш ца хилча, шен дегӀан и дола деш ца хилча, и новкъа хуьлу майрачун. Цуьнца самукъа ца долу цуьнан, муххане и бале йолу цунна. ТӀаккха и шена езаелча, и шена новкъа хилча, безам дӀаболу. فإني رأيت الحب في القلب والأذى إذا اجتمعا لم يلبث الحب يذهب. Новкъарло ярре, безам а цхьаьна даг чохь гулделча, и безам ца Ӏаш дӀабоьдуш гина хьуна суна, боху ШафиӀис, рахьимахуллахӀ. Цундела зуда хьекъал долуш хила еза, кхетам болуш хила еза. Даим шен майрачунна кечлуш, шен майра Ӏехош, кхачвеш хила еза. Иштта лакхахь вай ма-дийццара майра а хила веза, хӀунда аьлча зударшна божарш кара а, цу божаршна зударш кара деззарг деза.